Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khuaruahhar khuakhannak chungah, khuaruahhar Bawipa dawtnak chungah a kan tontertu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chin miphun hna hmangin Bawipa min thang chin ko seh. CBC USA nu le hna hmangin Bawipa min thang chin ko seh. Nu le hna kha thlauh i hika han dir ve ko ti bak kan duh hna. Nan karlak te khan rak dir i Chin nu le hna hmangin Bawipa min sunglawi chin ko seh ti vun au bak hi ka duh. Nan hlasakmi, nan thangṭhatmi bia nih vawleipi a cul. Tuchun ah hin vawleipi nih nan thangṭhatnak, Bawipa min nan hlorhnak le nan hammi thluachuah kha vawleipi nih an rak theihmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Hika hmun in pumpak cio in chawnhbiak dih khawh a vun har tuk ti khan nan kut ka rak in tlaih ṭhan rih lengmang ko hna. Ot ṭhat hi hlan awk ṭha selaw vun i hlan hi ve khi ka duh. Sawmte ah i aw i hlan kho em? Ot ṭhat hi hlan awk ṭha selaw in i hlan ve ka duh i hlan awk a ṭhat lo tikah cun vun ka theithiam ko law. Hi tluk i a sunglawi tukmi, hi tluk i caan sunglawi caan ṭha Bawipa nih a sermi ni ceu dawh a thawh ṭhan ni a kan phaktertu Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang, Thiang Thlarau Pathian a min ka thangṭhat. Tuchun ah kan dihlak i ruahṭi ṭhan dingin thlarau thazaang thar la ṭi ṭhan dingin ka rak i thimi Baibal hmun tampi ah a si. I sunglawi tuk i kan hmanmi hna caan a si caah chan chungah voikhat a si dingmi thil a si tikah hin tam deuh i ka rak chim zongah khan rak ka theithiam hram u. Pakhatnak i kaa thimmi cu number dal 14nak caang 8 in caang 10 a si. Kan nule nih an i thimmi a si. Cu ah ka vun chap chihmi cu caang 17nak in caang 18 kha a si. Cun Zechariah dal linak caang ruknak kha a si. Nizan zing bak ah Bawipa nih a thar in a rak ka pek ṭhanmi cu Nehemiah dal riatnak caang 10 a si. Khika khin ka ṭial lo. Ka rak rel chap te lai timi te kha Nehemiah dal riatnak caang hranak te kha thluachuah thar ham dingin a vun kan pek ṭhanmi kha a si. Tutan kan civui ah kan conference ah kan nule nih nan rak i thimmi tlangtar number cauk hi ralrin peknak le thazaang peknak taktak kha a si. Aho paoh nih kan herhmi, kan herh zungzalmi a hlei khun in atu lio caan ah kan miphun huap in kan herh tukmi a si caah nan thlacamnak le nan i pumpeknak, nan i thimmi hi Bawipa nih hin thlaw a chuah hrimhrim ti hi kei cu ka rak i lak, ka zumh. Number cauk hi Nang tein next page te kha van ka kal piak ta law. Number cauk hi Pathian thimmi hna ralchanhnak kongah ralrin a herh taktaknak si. Cucu dal 16 tiang kha va si. Kan rak i ṭhial cionak kongah thianhlim a herh tuknak kong kha si. Bawipa Pathian a min thurhnawmh le a thinhun ṭih a nun tuknak kong kha a si. Kha vialte kha a kan hmuhsaktu cauk a si. Dal khat in 25 a ṭhen in kan va zoh a si ahcun hihi Egypt sal sinak in a rak chuakmi hna a chan khatnak nu le pa First Exodus generation nih ramcar ah Bawipa Pathian kha an phunzai hnawh i an doh i Moses le zumhawktlak ngiathlaitu Joshua le Caleb dah ti lo cu an thi dihnak kong kha a si. Dal 26 in 36 tiang kan va zoh ṭhan a si ahcun Moses hruainak in kamhmi ram ah a lutmi chan hnihnak fale Second Exodus generation kong kha a si. Ramcar chung an um lio kum 40 fai chungah hin hihi dal 30 le dal thumnak caang riat ah kan hmu. Cun Amos chung zongah khan kan hmu i Amos dal nganak caang 20 le ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun hi an sining hi prophet Amos hmang in Bawipa Pathian nih a rak cawnpiakmi hna. Amos dal nganak chung i kha si a dihlak in ka rak rel ti lai lo. Kha lio i an tuahmi hna kha nan puai hna cu a ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Nannih Israel mi hna kum 40 chung ramcar chung i nan um lioah khan raithawinak le laksawng nan ka pe bal hme maw? A ti. Khakha prophet hmangin, Amos hmangin kha miphun hna sinah a rak chimhmi hna bia a si. An phun an za i Israel, Israel miphun nih Egypt sal an tan lio i an himnak kha an ngai ṭhan. Hruaitu kongah aho hi dah Bawipa nih a chawnh timi kongah he an buai. Bawipa Pathian nih a umpi hna i a hruai cuahmah ko bu hna khan an zumhnak kha rak i hnin. An hruaitu hna kongah an zumhnak aa hnin. Aho khi dah a si, aho hi dah a si, ho hi dah Bawipa nih a chawnh, ho hi dah Bawipa nih a hman timi kongah an rak buai i an zumhnak kha rak i hnin. Moses tluk i Bawipa Pathian aho a si ti a hngalmi an um lo. Deuteronomy dal 30 le dal linak caang hranak ah Bawipa nih hmaiton in a hngalmi profet Moses bantuk an chuak ti lo ti a si. Bawipa Pathian kong Moses nih a rak chimmi hi a dikmi a si. Kan nu le hna nih hihi nan zumh i Moses nawl hi nan nawlnak a si ve i Moses thlacamnak hi nan thlacamnak a si ve ti zong ka zumh. Cucu number chung i ka rel chap lai timi chungah khan si ka vun rel chap lai. Hihi nu le hna nih nan thlacamnak nan hammi a si ti hrimhrim a si hrimhrim ti hi ka zumh. Bawipa kan cungah aa lawm ahcun hi ram chungah hin a kan luhpi lai i a kan pek lai timi te hi nan i hammi thluachuah a si tikah cucu zei ruang hmenh ah si loin zeidang ruangah si loin cang 17 in 18 chungah kan vun hmumi cucaah Bawipa nangmah nih Bawipa cu a thin a fual i a fekmi dawtnak tampi a ngei. Ṭhatlonak le phungbuarnak cu a ngaihthiam khawh. Sihmanhsehlaw a sualmi cu zeiti hmenh in a luatter men lai lo. An pale ṭhatlonak cu an fale cungah a tlunter lai. Chan thum chan li tiangin ti bia na rak kammi a lian ngan tluk khan na ṭhawnnak cu lian ngan ko seh tiah Moses nih a rak nawlnak kha nihin CBC USA ram chung ummi kan nu le hna kan Chin miphun chor tukmi zohthla tukmi Bawipa hmanmi nu le hna nih nan rak i thimmi le nan rak nawlnak le nan thlacamnak a si ti hi ka zumh. Cucaah chan hnih chung i kan umnak ah atu i chan tam chan tam tim tan tim a hung phan cuahmah mi a phan liomi kan nu le hna nih nan i hammi hi nan thlacammi hi nan i thimmi hi Moses a nawlnak nan nawlnak a simi hi Bawipa nih kan theihpiak selaw kan miphun huap in thaw kan chuahpiak ko seh. Khati a nawl tikah thla a cam tikah a hal tikah cutluk i a mi hna an mit a cawt i Bawipa an Pathian kha an do len ko bu ah khan Bawipa Pathian nih khan an pupa hna sin i a rak sermi biakamnak kha cu a fehter, zumhtlak a sinak kha a langhter. Sal sinak chungin a chuahchanh a chuahchanhtu hna sal sinak chungin a chuahchanhtu hna Bawipa an Pathian kha an lungthin dihlak in an i bochan i ramthar ah an ton laimi thil vialte kha thazaang thar le hmuhning thar he an nunnak lai a mi hna cu ramcar ah khan a rak cawnpiak hna. Zumh awknak lo le nawl ngai loin an um nain Bawipa Pathian tu nih cun a ṭhatnak le a dawtnak, a thinfualmi khuaruahhar dawtu a sinak kha zumh awktlak a sinak le zawnruattu a sinak tu kha an sinah khan an cungah khan a langhter. Hihi nihin ah kan miphun sinah kan miphun cungah second generation mu Exodus generation a rak si cangmi Chin miphun hna cungah Bawipa Pathian nih a rak langhter caah nihin ah kan nu le nih an chim bantukin thlacamnak in kan rak theihmi hika hruaitu hna nih an rak chimmi hmurka i kan theihmi vialte rel awk tlak a rak si lomi miphun nihin ni ah Bawipa Pathian nih khuaruahhar in a kan cawisanmi hi zumh awk tlak a simi Pathian, khuaruahhar Pathian, dawtu Pathian, velngeitu Pathian a sinak, zawnruattu Pathian a sinak kha kan cungah a langhter i nihin ah theipar kan hmuh ve hi a si caah Bawipa min cu thangṭhat in um zungzal ko seh. AD kum 400 hrawng ah khan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hnu kum 400 hrawng ah khan British pa Mirang pa Pelagius timi a rak um. Minung sining kong khamhnak kong ah a rak hmuh ning hi a rak lar taktak. A cawnpiaknak zong hi Pelagianism tiin cawnpiaknak phunkhat hmuhning phunkhat tiin Bible sianginn ah hin an kan cawnpiak. Minung cu ti Pathian muisam keng kan si caah kan chuah ah hin miṭha kan si ko. Sualci asiloah sualnak hi sualci nak hin hi sualnak nak hin thei lo hngal lo Mirang holh in cun ignorance timi ruang tu ah hin minung nih thil ṭha kan i thim khawh lonak hi a si timi cawnpiaknak kha a rak si. I cu mipa nih a cawnpiakmi cu cucaah Khrihfabu rian ngan bik cu cawnpiak le ṭhanchoter, Pathian lung a lawmhtertu miṭha zumtu chuahter hi a si a rak ti. Phundang kan chim a si ahcun Adam sualnak timi Adam sualnak hi a rak duh hrimhrim lo mah mipa nih hin. Minung duhthimnak a ṭhami thim khawhnak asiloah sual lo i thim khawhnak thim khawh a si ko ti hi a rak chimmi si. Minung kong ah hin Mirang holh i kan chim a si cun moral ability of not to sin, moral ability of not to sin timi te kha ani a rak zumh ning kha a si. Cu hnu kum zabu tampi a hung liam hnu 1800 hrawng ah hin deist an timi pawl Pathian hi sertu a si ko. Pathian hi sertu a si nain a ser dih hnu ah cun a sermi kong ah hin aa thlak lem ti lo, aa thlak len ti lo. Minung hi rian a kan khinh timi in Tahchunhnak ah sertu, mithmaan sertu hi a um i mah mithmaan sertu nih hin mithmaan hi a ser i a chiahtak cang, a kaltak cang, a aa thlak ti lo, a kut i a pekmi mithmaan ngeitu nih khan a kilven timi ruahnak kha a rak chuak. Cu mi hna nih cun deist timi hna nih cun cu mi hna nih an zumhnak cu deism ti kha si ṭhan i Bible siang zong khan an rak kan cawnpiak ṭhan. Nihin kan chan theihmi hngalhmi a hung um tuk chan ah hin hi zumhnak hi mi tampi nih rak kalpi cio kha a si. Sihmanhsehlaw nihin hika hmun ah a rak chuakmi ka dawtmi ka nu le hna, ka pa le hna, u le nau hna, hngalhnak nih minung hi luatnak kan pe selaw zeitluk mi luat khi dah kan kan fazih dih cang hnga. Laimi phun tluk i aa chimhrinmi miphun kan um lo. Innchungkhar ah kan i chim hna, sibawi lo zong nih si kong ka hei chim ve. Saya si lomi zong nih kan hei i ṭuanpiak ve, a phunphun in kan i chim hna, kan i cawnpiak hna. Laimi Chinmi nupa tluk i fale chimhhrinh cawnpiak a thiammi kan um lai lo. Kan hngalhmi hi a um ko cang. Hngalhnak nih luatnak pek si selaw, sual lo hi i thim khawh si selaw, ṭhat hi i thim khawh si selaw, kan miphun te zong hi a rak ṭha tukmi, a rak sual ti lomi miphun hi kan va si ve cang hnga. Sibawi ṭha bik nih kuak zuk a ṭhat lonak kong a thei bikmi sibawi ṭha pa bik cu kuak nih a thah ve ko. Cuap cancer in a thi ve ko. Zu a ṭhat lonak a cawnpiak thiam bik sibawi ṭha pa cu zu nih a ṭemṭawn i a thah ve ko. Hngalhnak nih zeitindah mi a luatter le a luatter lo ti cu nihin kan nunnak ah kan hmuhmi a si. Hngalhnak rin in theihmi rin in thim khawh ka si ko ṭhatnak thim khawh ka si sual lo thim khawh ka si tinak nih hin nihin ah minung tam tuk nunnak zeitindah a kalpi timi kha kan hmuh khawhmi si. A hlei khun in America hin ralrin khun a herhmi ti ka ruahmi ka hmuhmi hi United States a rak tlatu a rak dirhtu hna Thomas Jefferson a voi thumnak United States America a rak simi Benjamin Franklin hruainak phunglam a rak ṭialpitu hna a biapi taktakmi president cu a si rua lo ka ti. Hruaitu a biapi taktakmi le mah bantuk America i mi biapi hna hi kha hmuhning kha ruahning deism ti te kha an rak i kalpi ve ti si. Kan ṭha lai, kan ṭhawng lai, kan i thim lai, kan lian lai, kan ngan lai timi kha zei bantuk president ka in dah kan theih? Kan theih tuk kha. Khakha an rak kalpimi kha si. Kan i thim khawh ko, a ṭhami kan i thim khawh ko, kan lian lai, kan ngan lai, kan ṭhawng lai timi kha makha kha te kha an i thimnak ram ah a ummi kan si. Pathian kan zumh ning ah, Pathian kan hmuh ning ah, Pathian kan bochan ning ah, zumhnak kong Khrihfa zumhnak kong kan i cawnpiak ning ah hika hmun ah hin hika ram ah hin zei hi dah kan rak i thim hna lai, zei hi dah kan rak kalpi hna lai ti kha Bawipa Thiang Thlarau nih kan cawnpiak selaw hruaitu vialte kan nunnak ah siseh, hruaimi vialte kan nunnak ah siseh, chungkhar kip ah Bawipa nih a thar in kan cawnpiak ko seh. Solomon kha a pa David chan khat bak lawng ah khan chimhmi nawl a ngai ti lo. Solomon kha ṭhatnak kha thim khawh rak si selaw, a pa David bantuk kha thim khawh rak si selaw, a rak i thim hnga i a rak kal hnga. Chan khat chung te ah khan biatak he aa hlat colh ko. Biatak he a rak i hlat colh. Ramdang mi nupi kha a ṭhit thluahmah ko hna. Nizan ah kan i cawnpiak kha. A cawnpiakmi hna Bawipa Pathian nih a thimmi miphun he pehtlaihnak ah a pekmi hna phung pali te kha si ko. Phung pali te pakhatnak ah nan ka chia lai. Ka min hi ningcang lo in an hmang lai lo. Van vawlei a ummi muisam in Pathian dang nan ser lai lo. Sabbath ni nan ul lai. Cu phung pali te cu zulh dingin kalpi dingin a rak ti hna i an rak kalpi lo kha. An kalpi kho hrimhrim lo. An rak i thim kho hrimhrim lo. A ṭhat an theih tuk lai. An rak i thim kho hrimhrim lo kha si. Cucaah David siangpahrang pa nih Bawipa lungthin a kengmi pa a fapa nih khan kha ṭhatnak kha a rak i thim kho ve, ve lo i chan khatnak bak ah khan nawl ngai loin chim ngai loin a rak um cang. Ramdang nupi a rak ṭhit thluahmah hna. Ramdang nupi nih an biakmi Pathian ca biakṭheng a rak ser thluahmah ko hna. Cucaah nupi thongkhat, nupi thongkhat An chim ṭheo. Solomon nupi thongkhat timi khi capo in an chim ṭheo khi ka theih. Pa nih nupi thongkhat ṭhit khawh a si ti an chim zong khi ka theih. Lai pa nih hin an chei lai ma an celh lai ma ti cu ka thei bak ve lo nain thongkhat ṭhit khawh a si timi bak kha capo in an chim khi ka theih tawn. Kha a si ah nupi tak 300 maw nupi chun 700 ti phun pa nih nu cu kan duh paoh kan in thim khawh hna timi phun kha an rak chim khi ka theih. Hi kong ah hin kei cu Bawipa nih a tharin bia a rak ruah ve ko. Solomon nupi thongkhat ṭhitnak, ka nunnak a nawl ngai loin voi thongkhat ka umnak, nupi thongkhat a ṭhitnak hi nupi thongkhat ti hmu ti loin thlalang awng in hmu ti loin thlalang i kan zoh a si ahcun kha nupi thongkhat a rak ṭhitnak nawl ngai lo i a umnak kha na nunnak ah ka nunnak ah voi thongkhat nawl ngai lo i na rak umnak kha mah kha kha aan hmuhter ṭhan lai. Bawipa hmai ah aan kuntertu a si lai. Bawipa sinah nawl nawlnak aan haltertu a si ṭhan lai. Baibal hi cawnnak i cawn awk in nizan ah vui tam tuk kan chim bantukin cawn awk in rel hmenh na nun hi a thian lai. Na nun hi aan cawm ṭhan lai. Kha kha bantukin nawl ngai lo i um tikah cun a chan chung ṭhiamṭhiam ah khan Bawipa nih khan do dohtu pakhat Edom mi Hadad timi kha a thawhter ko. Khat tluk i khuaruahhar a simi siangpahrang kha khat tluk i a fimmi siangpahrang dotu ah khan Bawipa Pathian nih Edom mi Hadad a thawhter ti kha kan hmuh. Kha kha cu screen cungah ka rak langhter ti lomi kha an si. Solomon fapa Rehoboam biafawi te an halmi zong kha a rak let thiam ti lo. A fim bik timi pa mu a fim bik timi a fimnak kha Sheba siangpahrang nu hmanh nih Africa in thlakua bak tiin a rak rai a rak ngeih ti si kha. Sheba siangpahrang nu le Solomon siangpahrang nu siangpahrang pa an i lennak kong khi wuthu an ṭialmi te mi ka rel bal ve. Mak kho taktak. Kha bantuk i a fimmi pa nih khan mi fapa nih khan biafawi te an halmi kha let thiam ti lo. A pa nih a cawnpiak lo ti hi a fiang ko lo maw? A pa nih hin a fimnak hi rak cawnpiak selaw, a hngalhmi hi rak cawnpiak selaw, nupi thong khat ah khan caan hmang loin a fapa len ha khan caan hmang selaw, a fapa fimnak hi a fale hi a ronhpiak khawh hrimhrim hna lai ti ka zumh. A pa nih a cawnpiak lo tiah kei cu ka hmuh ko. Kha fapa nih khan Rehoboam nih khan ruahnak a hal hna. A ṭhami cu cohlang ti lo. Kha a ṭhami thim khawh si selaw, a ṭhami kha i lak khawh si selaw, Days pawl i an hmuh ning bantukin, Thomas Jefferson nih a hmuh ning bantukin, Benjamin Franklin nih a hmuh bantukin, Pelagius nih a hmuh bantukin thil ṭha i thim khawh kan si, sual lo khawh kan si timi te kha rak si selaw hi fapa nih hin a rak i thim khawh hnga. Aa thim ti lo, a ṭhami tu kha a cohlang ti lo, upa lungfim ruahnak ṭhaṭha a petu hna i ruahnak pekmi tu kha a rak la ti lo i ngakchia tleirawl amah bantuk mino nih an pekmi ruahnak ṭhalo tu kha a rak cohlan tikah cun hi fapa chan ah hin cun kha biakamh mi rampi thimmi rampi kha a kuai timi kha kan hmuh. Zumtu kan si hna hi kong hi a theimi lawngte kan si tikah kha tuanbia kha saupi ka vun chim ti lai lo lenva zong kan duh rih hna chawhleh kan duh ti hna Bawipa tu nih fiannak kan pe ko seh. Hika hin hruaitu hna nizan ah ka chim bantukin Bible kum 20 ka cawng ka fale kum hnih thum ka simi a simi kha theology ka chim thiam ti hna lo kan ti hna kha zumhnak kong ka chim thiam ti hna lo kan timi kha rak si. Cu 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 fim chimtu ṭhabik thiang thlarau sin i bawmh hal in fimnak hal loin cun kan fale hi Bawipa fimnak hi kan pe kho ti hna lai lo ti kha fiang taktak. Hruaitu ṭha bik pastor a simi hna nih kan fale kha thlau khawh a si. Hruaitu ṭha bik cawnpiaktu hna nih kan fale hi thlau khawh a si hi ram ah hin. Bawipa ṭihnak kha fimnak hramthawk a si. Fimchimtu ṭha bik Thiang Thlarau a si timi chungah kan i cawnpiak hna lo i kan kalṭi lo i bawmh kan hal lo a si ahcun thlau khawh an si hi timi zong kha nihin ah ralrin peknak kha number chungin rak i lak cio ko hna u si tiah ka vun in sawm ṭhan hna. Nu le hna thilri chawva ngaihchia inn ṭha lo ṭha kan kawlnak ah kan fale kan thlau sual hna a si ahcun kan fale kha kan tantak sual hna a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai dal 16 caang 20 le caang ruk ah mi nih hin vawlei pumpi hi co hmenh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeitel a miak hnga maw ti bialehnak caan ṭha hmanh a kan pe lo kha a miak lai lo a timi kha si. Vawleipi hi co ko hmanh law United States America, America pi president hmanh hi i chuah u selaw Ohio State pi hmanh hi kan ta hi rak si ko selaw kan nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw miak lai lo kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha si rak i lak cio ko hna u sih. Hringtu nulepa kan si hnuah nunnak kong a fiang khun. Nunnak kong a fiang taktak. Bawipa nih a ka zaangfai fanu te a rak ka pek ve, fapa te a rak ka pek ve tikah fanu te hi ka rak pom i ni hra hrawng a si te ah luruh no te, lurhme te, ka ka zapei cung te a rak um tikah hin nunnak sullam hi Bawipa nih a thar in a rak ka cawnpiak ṭhan. Ka kekkuai dih cikcek khi si. Nunnak hi hi maw a si timi kha ka chim khawh lo leng tiang in khin na fiannak hi a rak ka pek. Cu tikah sianginn kan kai ṭimi hi nan theih hna bantukin ram ṭha ram ṭhangcho ahcun atu ah kan u le nih kan nu le nih an chim. PhD timi khi rel cawk loin a ngeimi miphun lakah a rak tlonglengmi kha kan si. Siang kai ṭimi ka hawikom pa hi chemistry in PhD a dih hnuah systematic theology in PhD a rak dih vemi Switzerland pa si. Nunnak hi zeidah si? Sorry, biology in mu. Nunnak hi zeidah si ti kan i ruah. A si ahcun nunnak hi zeidah si? Kha kan pum chungah kan Bawipa nih thluachuahmi hi nu nau inn chungah nau sem te a chiah sin hin zei ah khin dah nunnak he um hmasa bik? Thluak ah hin mah a chiah asilole lungthin ah hin mah a chiah zeite khi dah nunnak a si timi kha kan i ruah i ma cucu biology PhD dih ve mi pa systematic theology PhD cawng mi pa cu tlau ve bak ko a thei ve lo. Khoika zawn te ah khin dah Bawipa nih thlarau nung hi a chiah zei khi dah a si timi minung hngalhnak nih a hngalh khawh lomi khi si ka dawtmi ka nu le hna. Ka dawtmi ka pa le hna minung hngalhnak nih a hngalh khawh lomi nunnak khi a si. Cu nunnak cu na sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? Kha nunnak kha hringtu nu le pa sining cun kan fale hi kan nunnak an si kan timi hna kha si ko. Kan fale hi kan nunnak an si kan timi hna khan zeitluk hmenh in ṭhawng usih, ṭhang usih, kan fapa a rawh i kan fapa kong i kan ngaihchiat a si ahcun kei le nang cu a ngaihchiami kan si cang. Kan fanu kan fapa kong i kan i lawmh bal ahcun nang le kei cu aa lawmmi kan si cang. Khakha a si nunnak cu. Hi vawlei cung kan nun lio hrimhrim ah hin nunnak kong kha a fian khawh chung fiang i a hngal dingmi, a thei dingmi nu le pa kha kan si. Khi pin lei ah zungzal in a hmun dingmi thlarau cu petu thlarau sinah a kir ṭhan lai timi zungzal nunnak chungah a lut cuahmahmi kan si tikah kha nunnak kong kha i fiang taktak in hi kan nunnak hi sunglawi tuk in hi kan nunnak hi man ngei tuk i hman ding kha Bawipa nih nihin ah a thar i a kan cawnpiakmi rak si ko seh. Cucaah caan ṭha kan zaangfah lio ah hin tuah khawhmi minung kan ngei. Nizan ah kan chim cang. Martin Luther nih a chimmi kha si ko. Khuaruahhar Bawipa Pathian nih hin kanmah loin a tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw kanmah loin a tuah lo. Nunnak zong kanmah loin a tuah khawh. Sihmanhsehlaw nunau inn te kha a rih hlanmi kha si ko. Pa hna kha a rak hmanmi hna kha si ko. Kanmah loin a tuah lomi Bawipa Pathian a si. Cu a si caah caan ṭha kan zaangfah lio ah hin kan tuah khawhmi tuah awk a simi hi tuah ko hna usih. Minung hi a lettalam kan si dih tawn i tuah awk a simi tuah khawh lio caan ah tuah loin tuah khawh ti lo hnu ah tuah awk a si ti lomi he kan tuah he kan cawl kan ba cikcek a donghnak ah kanmah tu kan lungrawk. Kan fale kong ah tuah khawh a simi tuah awk a ṭhami tuah khawh lio caan ah an no lio te ah kan umpi hna lo. An kan cawnpiakmi cu ngakchia hi 0 to 2 kan pachung i an sem bak in khin kum hnih an si tiang khi a biapi bikmi a si. Khi lio caan ah khin nizan i kan chimmi hna kha kan nizan i kan chimmi lungthin lei in siseh ruahnak lei in siseh mahi takpum hrimhrim hin siseh thlarau lei in siseh dawtu he ṭhen aa re di rih lomi an si ti si. Hi lio caan te hi a biapi tuk umpi a herh tuk lio caan a si. Ruat hmanh u law Bawipa Pathian nih pei kan nau inn chung te khan a rak chiah hna i kan thisa te kan taksa te khan an si. Nu le taksa te hi ti te tlaih kha kan taksa te hrimhrim hi a ṭhen kho lomi an si. An i ready rih lo. Cu ruangah nan fale kha kum hnih hlan ah khan rak ṭhen hna hmanh u. An ṭah an ai kha a fak tuk lai. Zei ruangah a lam kip in kha phun nga kan chimmi kha maw an rak i ready rih lo. Timhtuah an rak si rih lo ruang khan si. Cucu Bawipa Pathian nih a timi ning kha rak si. Cucaah kha bantuk lio caan i kaltakmi ṭhenmi fale cu nihin ni ah hin hmailei kum hra maw kum 20 ah an rak i thei ti kha si ko. Rak kaltakmi maw an si ṭha te zohkhenhmi dah. Hi lio caan te ah hin thluak ṭhannak siseh, muisam kong ah zei mit, zei hnar, zei hmur, zei pumrua timi kha a fiang dih cangmi kha si. Thluak zong khi khipin khin a ṭhang ti lo ti si. Ṭhan ti tikah size in siseh, lak khawhmi ah siseh, khakha a rak biapi tuk timi kha si. Cu ruangah tuah khawh lio caan ah, tuah caan ah kan rak tuah lo i kan sunghmi vialte kha, kan sunghmi vialte kha lenglei in kan sunghmi thil a tampi lai. Khakha zumtu kan si, lianngan bik bawi, zeizong tuah khotu bawi a ngeimi kan si caah nawlnak le harnak in, zaangfahnak in a khatmi, dawtnak in a khatmi Bawipa sinah vel le dawtnak rak hal ṭhan ko hna usih law, lenglei i kan sunghmi kha chunglei in rak ham ṭhan hna usih. Chunglei nun ah thluachuah rak ham ṭhan hna usih. Kan fale aa sersiam ṭhanmi an um lai, aa hrim ṭhanmi an um lai. Bawipa dawtnak thawngin thangṭhatnak hla dawhdawh kan sakmi kha kan ca thluachuah an si lai i a luatmi teinak nun chungah a kalmi fale an si ko lai. Kan ruahchannak rak ṭhawng ko seh. Ngandamnak lei kong ah cu bantuk ṭhiamṭhiam. Ngandam leinak kong zong hi a hlei khun in ruat ko hna usih. I caan te hi i caan ah rak hmang ko hna usih. Thawh caan hi thawh caan ah rak hmang ko hna usih. Ngandamnak kong ah kan herh lio caan ah, kan tuah khawh lo caan ah zeihmanh kan i tuah hna lo i a donghnak ah cun ICU phanh khi kan hngak hna. ICU kan phanh hnu ah zeihmanh kan i tuah piak khawh ti lo ah he thla kan cam, kan hal, kan hak kau taktak si ka ti. O Bawipa Pathian hi zeitin dah a hei kan leh hnga timi khi nihin ni ah hin aw in thei ṭhan u silaw, zei khi dah a hei kan chimh hnga? Ka fale, tuah awk caan ṭha pei ka rak in pek pek hna kha, tuah khawh lio caan ṭha pei a rak tam tuk kha, kan pekmi caan ṭha liangluang kha zei ruang ah dah ṭha te nan hman hna lo, nan tuah hna lo timi kha tlawmpal te tal hi cu a kan chimh ko rua lai ka ti. Cu ruangah ICU phak kha hngak hna hlah usih, emergency room phak kha hngak hna hlah usih. Nihin kan caan ṭha hin, kan caan ṭha te hi hmang hna usih law, nan rak theih tuk ko lai. Tuah khawh a simi, tuah awk a ṭhami kha tuah khawh lio caan ah tuah, cucu a biapi. Cu pin ah cun Bawipa nih kan tuah khawh ti lomi, tuah awk a ṭha ti lomi thil kha ṭau in a kan lakpiak lai timi kha khakha Bawipa a si. Minung kan i daw kan timi hei zoh hmanh u, atu zongah kan i tong hna, kan i daw hna, kei cu kan dawt tuk hna. Bawipa dawtnak in kan dawt tuk hna i kan i ṭhen siang lo ti zongah khin ṭhen awk, ṭhen lo awk hi a ṭha lo. Ṭhen lo awk a ṭha lo. Kan i ṭhen hna lai, kan kal hna lai, minung kan i dawtnak te khi, kan i tlaihchannak te khi ri hei ngeih khawh ning khi, thil ti khawhnak kan hei ngeih lo ning, umṭi rih ko hna u si zongah umṭi a hei awk a hei ṭhat lo ning, minung kan thil ti khawhnak te le kan i dawtnak te khi a hei hmet khawh chung i a hei hmet ning te khi tutan zong hin a thar hin ka vun i fiang khun. Cu vialte cu a thar in ruat ṭi ṭhan ko hna u sih. Kan fale kan dawt tuk hna kan timi khi, kan fale kan dawt tuk hna kan timi khi, ka fapa te a zaw, ka fanu te a zaw, ka dawt tuk, ka fa ai ah hin keimah zaw ko ning ti awk a ṭha ṭung lo. Chan awk a ṭha ti lo. Ziah ka theih lo kar ah pei ka fanu dawt, ka fapa dawt, ka thisa te a rawh cuahmah hi, ka fapa ka siang lo e, ka fanu ka siang lo e, ka fanu ai ah, ka fapa ai ah keimah hi rawk ko ning ti awk a ṭha ṭung lo. Khakha pei a si ko cu minung kan i dawtnak cu. Cu ruangah cun kan tuah khawhmi thil te hi tuah khawh lio caan ah hin, caan ṭha kan ngeih lio caan ah, a vel chung i kan um lio ah hin rak tuah ko hna u sih. Kan caah, kan ai ah a ingtu, a tuar dihtu, a kan fahpiak i kanmah ai ah a rawkmi, a nunnak a khuaimi, a kan tlantu le a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a Pa nawlngaih kha a rak i thim. Johan thawngṭha chungah kan hmuh. Cu a si caah Khrih ah mithar a si cangmi kan chunglei nun, kan chunglei minung, Khrih ah mithar a simi kan chunglei minung nih cucu i thim ve ko seh. Pathian phung ah i lawm ko seh. Kan chunglei mi kha Bawipa nawl ngeihnak aa thim a si ahcun kan lenglei mi zong nih hin a rak rem ti lai lo. Ka fale tete thil ka thlen hna cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. An chan lio te khi ka hmu kho bak lo. An thil te khi an i za ko rua tiah ka rak ruah. Sihmanhsehlaw thil ka vun hlen thlen tik hna an i za ti lo. Ziah ka fale pe an ṭhang hi hi thil te an i zat ti ṭung lo ti kha ka hmuh cang. Cu a si caah chunglei mi ah Khrih ah mithar a simi nun ahcun lenglei hrimhrim ah khan rak i zat a si ti lai lo. hlan lio ah ya a rak zaimi ka si ṭung ya zai ka siarem ti ṭung lo na rak ti cang lai. Hlan ah a thin tawimi ka rak si ṭung ya thin tawi timi angki ka zat ti ṭung lo na rak ti cang lai. Hlan ah mi kong ceih a hmangmi ka rak si ṭung mi kong ceih ka siarem ṭung ya mi kong ceihnak angki ka zat ti ṭung lo na rak ti cang lai. Khat ti khan chunglei mi nih Bawipa nawl a rak ngaih i Bawipa duhnak aa thim a si ahcun lenglei mi zong nih khan an rak i za ti lai lo na siarem ti lai lo. Hlan ah ka vapa hi nizan i ka chimmi bia kha cu a fak pai ka chim duh ti lai lo. Hitin ka hmuhmi, hitin ka ruahmi, hitin ka timi vialte kha na ruat kho ti lai lo. Mah khakha va le kong i ruahnak ṭhalo kha naa hruk kho ti lai lo. Na chim hnik ah khin na thling kik cang lai. Na nupi kong i na rak ruahmi mi nu vialte a fim dih ti na hmuh hna i na nupi lawng a hrut ti na hmuhmi kha mah khakha na ruat kho ti lai lo. Khi na za ti lai lo kha angki kha. Ziah ka thisa ka thisa khat bak a simi chun aa hrawmmi zan aa hrawmmi ka nupi hi pei a sunglawi bikmi ka biathli vialte a hngal dihtu ka chungril vialte a ka hmu dihtu ka upat bik dingmi ka dawt bik dingmi pei a si hi ti kha na hmuh cang lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka sining dihlak a ka hmu dihtu chun aa hrawm i zan aa hrawmmi ka pasal hi pei ka zeizong a si hi. Kha zeizong pei a si hi, hi pei upat bik awk a si hi, dawt bik awk a si hi, bochan bik awk pei a si, pa vialte lakah pa bik, nu vialte lakah nu bik pei a si timi fiannak te kha rak i hruk khawh a si lai. Siatluang Thang kha a rak ra cu Germany ah kan pa kha zophei si ti theih ti khan aa lawm tuk i si lai. Aa lawm tuk i si lai. Mah mi papi nih hin zeitindah an helh? Mah mi papi zeitindah na rak duh a ka ti cu. Mah mi papi ti awk cun tuzing kha ka monu he vang he ni chawn i a muisam le a sining a hmuh dihmi si a aw te hna zong maw a theih dihmi si mah kha hal te ko keimah nih ka chim ti lai lo mah liang kha siseh. Ah meithal in pei a ka tler i makha na ka duh lo bak cun hi hi ti bak a ti makhan ka vun cohlan ve cu ka hei ti a ti a lau ko amah lila nih ha zum ṭhan cu. Mi van ṭha taktak a si nan pa hi a ka timi pakhat nih te zong khi an hei um ve. A si lo keimah pei mi van ṭha bik cu ka si cu ka ti hna. Khakha a rak si. Chunglei in nun ah khi thisa pumkhat lawng si loin thlarau ah pumkhat rak simi chung i thluachuah khi khuaruahhar thluachuah khi a rak si. Kan chiatnak bik hi kan caah thluachuah a rak si. Kan herh bikmi khi a rak si. Kan ṭhatlonak bik le kan chambaunak bik khi kan cawnpiaktu khi an rak si, kan caah thluachuah khi an rak si. Khakha a si kan nunnak ah hin cu ruangah cun i lak ko hna u sih. Kha nawl kha rak i cawn ko hna u sih, rak i lak ve ko hna u sih. Kan nupi le hna hi thisa in pumkhat kan si bantukin thlarau ah pumkhat a simi nupi rak si ko hna u sih. Kan vale hna zong hi thisa pumkhat kan si bantukin thlarau ah pumkhat a simi rak si ko hna u sih. Cucu rak khammi thluachuah rak si ko seh. Cu tikah cun a kuai a rawk aa ṭhen aa cheu timi innchungkhar um ti lai lo. Na duh lo bikmi a tuah zongah khan nizan ah ka chim kha si ko. A zohmi channel hi ka hei duh lo tuk le ka lu a rit tuk ah hin khuaruahhar si. Asinain ka dawt tikah khan a hnu cu a ṭin hlan in mah channel kha ready in ka rak tuah piak ko cu. Ready in kei kha caan ṭha ka rak la ve cang ko cu a phunphun in. Atu bantuk i cawnpiak ning ka sawmnak te zong ka rak i tim tuah kho cang cu pawng ṭhut kha hau ti lo. Caan ṭha lak thiamnak ah khin rak hman dih ding si ko. Caan ṭha laknak ah khin rak hman dih ding a si. Caan ṭha lawnglawng a um hih timi khan rak la rak hmang cio ko hna u sih. Nihin ah kan chunglei nun ah siseh, lenglei nun ah siseh, kan ram huap in siseh, remhṭhannak rian ah rian ah kan kal cuahmah lio hna a si. Kan kal cuahmah lio hna a si. Hi lio ah hin Biakinn sak ṭhannak kongah Pathian mi an i thianh a herhnak kongah Messiah pennak a rat lainak kongah Zekhariah dali cang ruknak i kan relmi kha nan tei ko lai. Nan tei ko lai, i lak hna usih cu bia cu. Sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong in a si lai lo. ka thlarau in a si lai. Hi biakamnak hi kanmah ca zongah a si. Kan tei lai. Kanmah ṭhawnnak in a si lai lo. Kanmah ṭhawnnak i kan teimi thil a tampi minung nih. Sihmanhsehlaw kanmah ṭhawnnak i kan teimi cu a nguh lomi ṭhawnnak si lai. Ralkap ṭhawnnak in kan tei ko lai, sihmanhsehlaw cu bantuk ṭhawnnak cu a nguh lomi ṭhawnnak si lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng i kan teimi cu a hmunmi teinak kha a si lai. Cucaah kan tei tik zongah khan kan tei tik zongah khan kan tei ti kha a si ti lai lo. Pathian thlarau in kan tei timi kha si cang lai. Kan tei ti kha a si ti lai lo, teinak a kan pek ti kha a si cang lai. Donghnak bik ah Nehemiah Bawipa nih a thar in a ka chimh chawnh ṭhan tiah tuchun tuni caan ah nu le vialte hna pa le vialte hna CBC USA ram chung ummi Chin miphun unau vialte hna caah siseh online hi pumhpi hi a rak kan hrawmtu hna caah siseh Bawipa nih a thar in a kan pekmi Nehemiah dal riatnak caang hranak te kha a tawinak in ka vun rel lai. Nehemiah dal riatnak caang hranak. Bawipa kan i lawmhnak cu kan thazaang a si caah zeizong hmanh ah fehnak thazaang in kan cawl lai. Bawipa kan i lawmhnak cu kan thazaang a si. Nihin ni ah Bawipa kan i lawmhnak hi kan thazaang a si. Bawipa kan i lawmhnak hi kan ṭhawnnak a si. Bawipa kan i lawmhnak hi kan teinak a si caah zeizong hmanh ah innchungkhar kongah pumpak kongah ram le miphun kongah zeizong ti ahcun aa tel dihmi kha si cang. Zeizong hmanh ah hi Bawipa kan i lawmhnak hi kan thazaang siseh, kan fehnak siseh, cu fehnak le thazaang cun kan cawn lai. Bawipa nih teinak a kan pek lai. Amen. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka lawm tuk.